Прошу быть повнимательнее. Спокойно. Хорошо! Себе брось, себе брось. Хорош, Сева. ИжСМК! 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 Я, блядь, тебя не слышал, нахуй, ёпта. Но я громко кричу, либо ты мне кричишь.